Win, tag 500 tayo dyan ha. Galingan mo, Win. Jeez, next challenger, si Win. Uy! Uy! Uy, sasali si ano? Yoshi. Win, galingan mo, Win. Wala na. Basic, oh. Mas mahina ka pa sa akin bumapensa eh. 1-0. Wala na. Spot na yan. Sasalita yung mataba oh. Parang sa NBA nag-video. Oh! Oh! Ay, grabe, oh. Grabe. Antonio Bayawak, oh. Bilis. Wow! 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 Oh, binangga. Oh, oh. Wow! Wow! Wala na. Bola, ala, kumasok. Natalimin ba to eh? Win ah. Win, galingan mo, Win. Tag 500 tayo dyan. Diyan lang sa may ano. Likod ng pintuan. Di ba meron doon gas? Ang gas. Good! Galingan mo, Win. Win! Katawan, Win! Wag! Wag! Katawan! Wag, lapitan mo. Dakdakin mo. Katawan ng... Yan! Bomba. Bombahin mo! Bombahin mo. Wala na, sayang. Lapit ka, Win. Kapangga! Siyempre, ano tawag? Laki-laki mo eh. Ang tawag doon, gulang. Patay, patang ka na yan. Wala na. Iwan ka niyan, yung mga ganyan, no? Yan, no? Oh, yan na, wala na. Spot, basic. Ay, sayang. Yung pa, may palag pa, may palag pa. Okay, 1-0. Tumutuka pa, tumutuka. Ay, galing. All one. 1-1. Ayun, 1,000 na to ah. Good! Sakto. Win, tira! Hindi ka napapasok ka pa. Game winner! Win, nag-cheer kami, ah. Tag 500 tayo dyan. Okay, wala. Gagi, sayang.